Bankada Fretilin konsidera Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana SEATOU ho negosiante sira durante ne'e hafuu malu hanesan busa holahu. Deputadu Bankada Fretilin António Moniz Kalau, liuhusi plenária tersa-feira ne'e, kontinua preokupa servisu SEATOU nian, ne'ebé to'o ohin loron seidauk bele rezolve problema vendedór ambulante sira, ne'ebé durante ne'e seidauk hetan fatin dignu atu halo negósiu. Tanba tuir nia observasaun, maske SEATOU rasik tun direita ba hein iha terrenu to'o kalan boot, maibé bainhira sira fila, estrada sira nakonu fali ho vendedór sira. Tanba ne'e nia husu ba SEATOU atu buka fatin própriu ba vendedór sira-ne'e, durante sira bele hala'o negósiu iha fatin ne'ebé dignu. Katak señór Sekretáriu Estadu, ho ita-nia vendedores ambulantes sira-ne'e hafuu malu hanesan busa holahu. Atu besik tinan ida ona hafuu malu nafatin, maibé la iha solusaun ida ne'ebé di'ak atu responde ba ita-nia vendedór sira-ne'e atu fa'an dignu. Ami haree katak señór Sekretáriu Estadu bá tuur iha fatin hodi hein ita-nia vendedór sira-ne'e to'o 8 oras kalan. Sekretáriu Estadu ida nia jestaun hanesan ne'e, ami presiza atu hadi'a. Di'ak atu halo jestaun ba ita-nia vendedór ambulante sira-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa afirma, SEATOU nafatin tau atensaun ba problema hirak ne'e, no sei akumula vendedór sira-ne'e ba iha merkadu foun Manleuana. Deputadu sira hatene ona opiniaun lubuk ida kona-ba atuasaun ba sira ne'ebé ke vendedór sira, vendedór ambulante sira ninian iha Dili. Señór deputadu sira, iha merkadu ezistente iha Maliana, iha Manleuana, espasu mamuk, aumenta tan espasu mamuk rua durante fulan hira nia laran liubá, hodi bele orienta, dirije vendedór sira-ne'e ba iha fatin foun ne'ebé ke iha ho mais kuaze 2 hectares iha merkadu Manleuana nian. Iha merkadu Taibesi, SEATOU mós hamutuk ho Obras Públikas identifika espasu ne'e sufisiente para atu bele vendedór sira bele muda ba ne'ebá, maibé tanba okupasaun ne'ebé ke halo hela hosi vendedór sira ne'ebá balu halo fatin ba alojamentu, fatin ba aluga, ba sira-ne'e hotu, entaun espasu ne'e ita haree hanesan koloka. Maibé SEATOU hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, Ministériu Komérsiu, Indústria, Servisu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.